de personas que tienen visto vamos a reaccionar de aventuras. Así que bueno, vamos a ponerle play para si sube todo el volumen porque vamos a reaccionar. Bueno, o sea, así como tapa. No manches. Sí, ¿por qué está saliendo? Wow. Sí, le salió una 8. Wow. Oh, no, Rodríguez. Sí, va a cantar. O sea, ese. No sé pronunciarla. No sé pronunciar. Sí. Pensé que sonaba un beso. Por favor. No. La verdad. Está buena la música. No sé si se escucha. Ramón. Sí, todo. La verdad que sí. Ah, la broma. Creo que no pasó. Bueno, solo porque me encantó, porque sí me encantó eso de aventuras. Le voy a dar un like. Me encantó muchísimo. Duró 4 minutos. Cierra la manguita, pichón. Se me está trabando. Que no grabo mucho. Hoy tantos dislikes. Le quiero dar uno. No puedo. Ahí está. Un like. Espero que les haya gustado este video del negro de Blaze. Suscríbete y comparte con sus amigos. Okay.